loron diak baaling domen sir hotu ne bemakdam kari hati merleste laran tomak imi hotu dia kala momentura fiara kata kimi hotu ekon disaunda de bemak sodabel kontente tebes tamba bel hasoro alin sir ali si programa eskola ba uma mabe antes nela bela luha prepara lai alin sir kader nu nomas lapizera nu ne bela kerek materi siran bemak fosail si manorin tambane maita basiste hamotuk episode udane husi programa eskola ba uma periodu daruak. Aprendizaje judia. Ohing lorong, ita celebra itene lorong restaurasan independensia binti de mayo. Hane sene, ita selepue mamarmeu, molo kita hahu programa bye-bye. Iha literasi tetun, ita sele historia, iha sun idenia okos, parte dah hituk, no aprendi diferensa entre faktu no opinião. Iha literasi portugues, ita sele hamotuk primera parte, husi historia, us meninus de todas as cores. Iha matematika se continua aprende con aba divisaun ho di fahe numeru bot li sanulu husi numeru bot li sanulu no muda entre frasaun no decimal. Sermata ho musika Orai Timor ho di komemora itine lor restaurasaun independencia. Ane sampai bang, ita sele parte ida hos historia naru kuituan. Durante periodo ida ne, ita sele historia rua. Primeiro, mak historia ida narang hasung ida ni okos. Ma ita ho turona ho gostu. Ia hasung ida ni okos parte hitu. Senyora Delinda dehan. Ita adalah rumah hare ular uan ita hakribi. Mai be, ular uan sirane makeng ita nya natureza. Sira harahun buat sira hanesan has kulit, hodi tama barai. Prosesu idane haboku rai. Iminya inan aman sira, persisa rai nebe bokur, atau sira belet kuda modo tahan no aifuan. Bain hira imihan modo tahan no aifuan ne, iminya saudi dia. Anjelu hamnasa no hakru turbarai nia dehan agora ha comprende tan sama mestra dehan nehek no olar uan sirane hanesan aminia maluk senyora bele kalai ita buka ular uan no hare sira halo sirane servisu importante bele Anjelu estudante sira halo favor forma grupo rua grupo ida sebuka no observa ular uan. Grupu ida seluk sebuka no observa nehek sira. Hahu, identifika nehek tipu sera makimi hetan no hare sira nilalau. Hau sedehan ba imi, banghira ma grupu nebe hare nehek troka tu bahare fale ularuan sira. Letura ba ohin loron remata hene. Ma ite hare, sene maksia kontese tuirmai. Hola, Alen Sira, no benvindu ba literasia tetun hamutuk ho hau tita. Uluk nanain hau hakarak hato katak, aban mag 20 de Mayo, itanya loron restaurasaun independensia. Nune, aban programa fong at istuda la iha alin sira, may be alin sira iha umahotu tenke celebra. Tamba iha 20 de Mayo 2002, itanya nasaun Timor-Leste, hetan rekonyesementu iha mundu. Katak, depois tinang atus hat kolonialismo, no tinan ruanulu resing hat okupasau, no tinan tolu transisau hamutu ko Nasões Unidos, Timor-Leste sai nasau independente ida. To agora, ita hotu se goza itanya ukun rasik an. Nune, ita se halo bot balu, durante episodio idane, hodi rekonyeste lorong spesial idane. Alin sira, ita se hahu, husile poema badak ida kona baita ni Raidoben Timor-Leste. Poema ne naran Mar Meu. No hakere kosita ni presidente ne behetan tomada de poste durante ita ni selebrasaun independensia. Iha lorong Ruanulu, fulan Mayu, tinan rihun rua rua. Senyor Kairala Shanana Guzmão. Poema ne hakerek original iha liam Portugues.
Mai be, tambah agora tempo literasia tetun. Hau sei hato versão tradução niam, batetun husi senhor abe baretu. Se karik hau bele, kair hetan entre hau nia liman fuan sira. Tasi nia dada ish, no fahe dada ishne bala barik sira. Sekarik hau bele, kair hamaus ho hau nia liman fuan sira. Laloran nia anin murak, no sente la barik sira nia fu. Oh, tasi haunian. Tansa mak ohein. Tansa mak olafo. Tansa mak ola sente. Tansa mak ola rona. Bain hira, mot hela iha hauni hanoin. Sira teki-tekir, hau nak dedar. Husi haunya tasi. Rai nak doko, mosu sai mai, husi ro laran sira. Dia kalin sira, agora ita se fila faliba ita ni topiku ohing nian. Semana liuba ita prende kona ba artigo notisia. Se lembra kala alin sira? Bye-byein artigo notisia sira, tenke faktu. Faktu mak informasaun lolos. Ita bele rekonyese husi frase sira nebe, ema bele prova kahatudu katak ne tebes duni. Hau fo exemplu ida. Oras ida iha minutu nei nulu. Ne mahotu hatene, katak losh. La muda, la iha versaun seluk husi minutu hira mak iha ora shida. Mai be, dala ruma iha jornal ka revista publika mosh eman iha nuin. Ne naran opinion. Opinion sira bele rekonyese si frase sira, ne be mak eman iha nuin deit. Nola bele, kasusa ratu prova. Mai tahare exemplu ida. Rai Timor Leste mak rai nebe diek lihotu ya mundu toma. Ba ema balu karik deklarasaun ida ne losh. Mai be ba ema balu lai. No insai tabele suka diek liu ya mundu. Ema hotu iha ninia opiniaun rasik. Nune frase ida ne mak opiniaun. Iha lia fuan balu ne bebele sai hanesan chave sira ba facto. Lia fuan sira ne hanesan ciencia, matemática, número sira, data sira, evidencia, evento histórico, no non ficção. Lia fuan balu ne bebele hatudu ba ita kata, buat ne be ita le mak opinião bele hanesan. Hanoin, sente, fiar, karik, diak, at, sempre, nunca, no dala barak bahira usa adjetivo sira. Mai be atensaun. Dala ruma, emani hanoin bele temi data ka faktu ruma. Mai be buat ne be ni hato makla losh. Exemplo ni bele dehan. Fulan ida sempre iha loron tolu nulu det. Ita bele rona no hanoin ida ne faktu. Mai be, tuir lolos, la os fulan hotu ne be iha loron tolu nulu. Balun iha loron tolu nulu resin ida, no ida mak iha loron rua nulu resin walu. Nune, bain hira le, tenki cuidado tebes, se lê facto ka opinião.
Ohin loron liu-liu iha internet, iha artigo ka posting barak, nebe emadehan katak los. May be tuirlo los ema inventa de. Nune italabele fiar hotu nebe itale. May be dala ruma ita tenke analiza didiak no halo peskiza atu hatene saida maklosh no saida maklalosh. Agora, mai ita koko identifika frase sirane. Se faktu ka opinião. Primeiro, Timor-Leste restaura ni independensia iha tinan rihun rua-rua. Alin sira, ita foi ngapriende kona badata ne. No ita hotu hatene katak idane mak faktu. Ita bele buka iha dokumentu barak no komprova katak ne los duni. Nu ne faktu. Ita koko baluntan. Aina nash sempre midar liu duke hash. Alin sira, idane faktu ka opinion. Los, opinion. Atu sukat aifuan rumania midar, susar. Ema ne gostu lahanesang. Ema balun la gostai na nashtan. Nune, frase idane mak opinion. Ita bel hateni liu-liu, tamba uzali fuan sempre. Agora ida tanalin sira. Tuir leifun, ema la bele fuma ya mikroletelaran. Alin sira, ne faktu ka opinion. Los, ne faktu. Ne la os buat rumah nebe muda tuir ema ni hanuin. No ikus, Timor-Leste proklama ni independensia iha lorong 2008 fulan Novembru tinan rihun ida tu sia 2005. Ne faktu ka opinion alin sira. Los, ne mos faktu tamba akontese duni. Nune alin sira, ba servisu ba uma hau hakarak imi identifika frase sira tuir mai. Hodi hato se sira faktu ka opinion. Halo favor hakere ki kadernu, no tau letra F, iha frase faktu ni sorin. No tau letra O, iha frase opinion ni sorin. Ida, bandeira RDTL, iha kor oin hat. Rua, hau hanoin umakain ida-ida, prepara fatin tau lisyu. Tolu, presidente dahuluk RDTL nia, naran, Francisco Xavier do Amaral. Hat, Timor-Leste ni kafe mak diat liu iha mundu tomak. Lima, hau fiar bairu hotu-hotu iha lixeiru kafer fatin. Nein, estudante sira tenke hatene kanta. Hitu, foho nebe as liu iha Timor, mak ramelau. Walu, ema Timor gosta liu hang etu. Sia, estudante sira tenke estuda makas. Sanulu, ema hotu-hotu tenke cuidado meio ambiente. Halo favor rai di diak iha kadernu, atu bele entrega ba manorin sira, bain hira alin sira fila bai skola. Atu remata aula ohinian, hau se fosai lia fuan so letra semana idanenian. Gasolina, camisola, nervoso, parêntese, presente. Alin sira, halo favor rai di diak iha kadernu, ho di entrega ba manorin bain hira fila bai skola. Obrigada ba atensaun tomak alin sira, no ate aban. Tempo Português.
Olá, bom dia, meus queridos alunos. Tudo bem com vocês? Espero que estejam bem e sempre na proteção de Deus. Vocês já me conhecem, né? Eu sou Eria Monteiro, professora de língua portuguesa. Na aula de manhã, eu tenho uma linda história para vocês. Esta história, intitulada Meninos de Todas as Cores, foi elaborada por uma equipa curricular do ensino básico, adaptou de Lúcia Ducla Soares. Um dia, um menino branco chamado Miguel, que vivia numa vila de meninos brancos, disse: é bom ser branco, porque é branco o açúcar tão doce, porque é branco o leite tão saboroso, porque é branca a neve tão linda. Mas certa noite, quando já estava quase a adormecer, viu um clarão muito forte. Abriu os seus olhos e viu uma figura feita de ferro de pé ao lado da sua cama. Esta figura era igual a um lobo, mas com uma cara muito jovem. O Miguel assustou-se, começou a gritar, mas o lobo disse-lhe: Miguel, não tenhas medo. Eu vim porque, da nossa nave especial, observamos o vosso planeta e vimos que és um menino muito bonzinho. Queremos levar-te para o nosso planeta, para dar a conhecer o vosso planeta Terra aos meninos de lá. Prometemos que estarás de volta à tua casa antes das horas de te preparares para a escola, pois nós viajamos à velocidade da luz muito depressa. O Miguel piscou ambos os olhos. Não queria acreditar, mas o lobo pegou na sua mão e disse-lhe: desculpa, estar a ser muito mal educado. Esqueci de me apresentar. O meu nome é Floto e venho do planeta Boarco. O Miguel agarrou na sua mão. Sentiu seu corpo a encher-se de coragem e pensou que não teria outra oportunidade de ter uma experiência como esta. Aceitou e os dois saíram pela janela, entraram para a nave espacial. Eles viajaram muito depressa até chegarem a um planeta. Saíram da nave espacial e o Miguel viu que todos os meninos eram amarelos. Fez amizade com uma menina chamada Eloma, tal como todos os outros meninos, era amarela e disse: é bom ser amarela, porque é amarelo o sol, é amarelo o girassol, mais a areia da praia. O Floto levou o Miguel para dentro de um barco para continuarem a sua viagem. E pararam numa terra onde todos os meninos de cor preta. Fez amizade com o filho de um caçador chamado Blabo, que, tal como todos os outros meninos, era preto e disse: é bom ser preto como a noite, preto como as azeitonas, preto como as estradas que nos levam para toda a parte. O Miguel ficou triste de deixar os meninos pretos, mas Floto levou-o a viajar de avião para uma terra onde todos os meninos eram vermelhos. Escolheu para brincar um menino chamado Ruré. O menino vermelho disse: é bom ser vermelho, da cor das fogueiras, da cor das cerejas e da cor do sangue bem encarnado. Passadas algumas horas, o Floto levou o menino branco a viajar de nave espacial à volta do planeta até que pararam numa terra onde todos os meninos eram castanhos. Lá, andou num animal espacial parecido com o camelo, juntamente com um menino chamado Sobro, que disse: é bom ser castanho, como a terra do chão, os troncos das árvores. É tão bom ser castanho como um chocolate.
Está na hora, disse o floto. O Miguel sentiu-se muito triste por deixar o planeta Boarco, mas ficou com a esperança de lá voltar um dia. Despediu-se de Floto e agradeceu-lhe por ter ficado a conhecer algo de novo. Quando o Miguel se preparava para ir para a escola, juntamente com todos os outros meninos brancos, ela disse: é bom ser branco como o açúcar, amarelo como o sol, preto como as estradas, vermelho como as fogueiras, castanho de cor do chocolate. Enquanto na escola, os meninos brancos pintavam em folhas brancas desenhos de meninos brancos. Ele fazia grandes rodas com meninos sorridentes de todas as cores. Então, caros alunos, este é o fim da história. Espero que vocês gostem. Bons estudos e até a próxima! Gostaram desta história? Pensem agora comigo. Concordam com as palavras deste texto? Na realidade, cada um de nós é igual e é diferente ao mesmo tempo. Todos nós temos coisas boas, embora sejamos diferentes uns dos outros. No final da história, o Miguel e os colegas fizeram desenhos. Qual dos desenhos terá ficado mais bonito? O do Miguel, colorido, pois pintou meninos de várias cores, ou os dos colegas que pintaram numa folha branca apenas meninos brancos? Como TPC, vou escrever um pequeno texto respondendo à minha última pergunta. Qual dos desenhos terá ficado mais bonito? Quando voltarem para a escola, entregam ao vosso professor. Combinado? Adeus, até amanhã! Matemática. Boa tarde, Alin Sira. No bem-vindo ao Tempo Matemática, Hamutu Kohau, professora Carmen. Hor seik no horibain rua, ita halo divisão ho número oing-oing. Ohin, ita sei continua, mai be, ho divisão ho número decimal sira. Hau sei hahu ho dihatudu exemplo ida. Temos aqui duas folhas e meia. Posso dividir estas duas folhas e meia pelos dois colegas aqui? Muito bem, posso. Dou uma folha a cada um dois e a seguir divido a metade em dois, com o mesmo tamanho. Então, se dividirmos dois e meio por duas pessoas, qual é o resultado? Obtemos um e mais alguma parte, uma folha e um quarto de uma folha, ou seja, uma parte de metade. Como é que representamos um 4 num número decimal? Um quarto de folha corresponde a um lado de metade de uma folha e metade pode representar-se em número decimal como 0,5. Metade de 0,5 é 0,25. Então, o resultado desta divisão é 1,25. Retan resultado balun ida hosi balun selok mak buat rumah importante nebe ita nyamuris ita halo bebeik. No dar exemplo, banhira ita usa osang, ita calcula balon husi dólar ida mak 50 centavos. No balon husi 50 centavos ne mak 25 centavos. Une duni, se compara osang ho itanya exemplo ihane, dólar rua centavos 50 fahe barua mak dólar ida centavos 20 resin 5. Ita foi hare daudaun oinsa halo divisão número decimal ho di usa aitahan. Ita bele resolve usa algoritmo. Fácil de ir. Mai ta hare hamuto. Primeiro, mai ta hakerek algoritmo divisão ne. Dividendo ihe vírgula. Mai be banhira resolve, finzi hanesang vírgula la ihe. Então, número hira mak multiplica barua, no hetan rua, kabesik rua. Número ida. Tambah rua vezes ida mak rua. Então, ida hatama ba quesente. Ida vezes rua mak rua. Então, ihe rua ni okos, ita tenki hakerek rua no halo subtração. Hetan resultado zero. Mai be, ihe número rua ihe fatin dividendo nebe sidau hatun. Então, tenki hatun número tuirmai. Mak lima. Agora, número hira mak multiplica ba rua no hetan lima, kabesik lima.
número rua. Tamba rua vezes rua mak hat. Então, hatama rua bafatin quociente, nomos tem que hakerek vírgula. Tamba ihe vírgula ihe dividendo. Ida nem mak importante, labele haluha. Agora, ita haluha nesan babain. Ita foin fahe. Agora, multiplica, subtrai. Hatumba kraik, no halo fila fale. Rua vezes rua mak hat. Ita tem que hakerek hat ihe lima nye okos no halo subtração. Agora, ihe dividendo ida tan mak número zero. Então, hatun zero. Então, bela continua. Número hira mak multiplica barua no hetan sanulu kabesik sanulu. Número lima, tamba rua vezes lima mak sanulu. Então, hakerek lima ihe fatin kuosiente no hakerek sanulu ihe sanulu nye okos no halo subtração. Ita hetan resultado zero. Nomos la iha ona numero ida iha fatin dividendo atu hatun. Nune, ita nye divisão ne hotu ona. No ita nye resultado mak ida virgula rua cinco. Alin sira comprende ti ona? Muito bem. Assim, vamos continuar a praticar a divisão de números decimais. Já vimos que o dividendo pode ser número decimal. Hoje, vamos ver que número decimal também pode ser divisor. A estratégia para resolver é transformar os números decimais numa divisão de números inteiros. Por isso, temos que mudar a vírgula do divisor para o lado direito, até que a vírgula esteja o mais possível à direita. Contar quantas vezes é que se mudou e mudar a vírgula do dividendo também para a direita as mesmas vezes. Às vezes, temos que aumentar zeros no dividendo. Vamos resolver mais exercício para vocês compreenderem bem. Mai ita resolve exercício de nem hamutuk. Nem nulu resim lima faheba 0,5. Ita hahu halo saida alin sira? Los, ita hakerek algoritmo. Hare divisor ihe virgula, dividendo sidauk ihe virgula. Então, bele hakerek virgula ihe dividendo no banhira hakerek virgula ihe numero nye sorin los liu, bele aumenta zero barak. Iha ne, hau aumenta zero ida det. Agora, hare virgula nebe ihe divisor. Ita muda virgula to virgula ihe numero ne nye sorin los liu. Ita muda virgula dala ida basorin los. Tang ne, virgula ihe dividendo mos tengki muda dala ida basorin los. Agora, ida ne hanesang atus neng lima nulu dividi ba lima. Nune, ita bele continua hanesang babay. Primero, fahe. Nen fahe ba lima makhira? Ida. Nune, tau ida ihe leteng no multiplika. Ida multiplika lima mak lima. Nune, hatun lima no hamenus susinen. Hodi hetan hira? Ida. Hatun lima husi ihane no tau iha ida nyesorin. Agora, lima tama iha sanulu resin lima dalahira. Los, tolu. Nune, hakerek tolu ihane, iha ida nyesorin, no multiplika. Tolu, multiplika lima makhira. Los, sanulu resin lima. Agora, se ita subtrai sanulu resin lima, husi sanulu resin lima, ita hetan zero. Fahe no multiplica ba zero ida tan. No tau zero ia sanulu resin tolu nye sorin. Nune, ita nye resultado mak atus ida tolu nulu. Diak alin sira. Hen katak exemplu sirane bela judau ituan. Ba servisu ba uma, halo favor resolve problema sira tuir maine. Se karek se susaru ituan, hare se beli husu maun, bin, ka ama, kapa atu ajuda. Keta haluha raihela didia kiha kadernu atu bela entrega ba manoring ba hira fila ba eskola. Obrigado barak, no ate aban. Tempo Musica Cultura. Thank you.
te beso. Ocio, amigo, tu moris tan de to, amigo, tu teru. Mate kia onye fati Keta tanis Keta halerik bebeik Mai be No nokte ba O hau nye do bendiak O hau nye mura krai Na Siak hakilar Railakan Mose tarutu Temi onye naramba Bebeik Timot loro sae Usuba o Atu hak matekia Onye fatin Keta tani Keta halerik bebeik Mai be No noktit ba O hau nye doben diak O hau nye mura krai Nai habarak am ye terus ne Keta husik am Siak hakilar Railakan Mose tarutu Temi onye naramba Bebeik Timot loro sae Tasimane Siak hakilar Railakan Mose tarutu Temi onye naramba Bebeik Timot loro Alen sira, batepese, kita haluha hatan bapergunta sira, nebe foi ngato'o durante disiplina tetun, portugues no matematika. Namo salo favor, ina naman sira, buka maneira atu selebra hamutuk, nudar umakain, itania lorong restaurasaun independensia abang, ho di konta historia kona ba evento ne'e, ba oan sira. Importante ba jera samfong, atu aprende itania historia. Ate kinta feira! Alen sira, kita haluha katak aban makitanya lorong restaurasaun independensia. Alen sira, hamutuku familia, tengke selebra lorong bot sira. Nune, maske sekolah umalaiha abang, ami koko hanoring ituang balorong bot abang niang, no inkoralza alen sira hotu, atu komemora lorong ne ho spesial. Bele konta historia ho inangaman sira, bele kanta hamutuk, bele tein hahan spesial. Ida idak, bele hili. Obrigado barak. No, ate quinta-feira.